Жакъад, диналъул вацал, рехсезе бокьараб, нилъее питна бачӀунеб бакӀалъул кӀиго, гьеле гьеб жо буго. БоцӀи гьоркьоб ккун бачӀунеб питнаги, цинги цӀар, кӀодолъи, гӀадамазда гьоркьоб машгьурлъи, рехсей, къваригӀун чи питнаялде кколеб бакӀги. Гьаб кӀиябго тӀаса бищиналъе гӀиллаги буго, щайгурелъул нилъер заман, хасго нилъер умумузул заман гӀадин гурого. БоцӀиги гӀемерлъараб заман буго. БоцӀи гӀемерлъиялъ жакъад нилъ щун руго гьеб бакӀалде, жакъад нилъ ккун руго гьеб бакӀалде. Чиясул къадру-къимат боцӀудалъун борцунеб. Нилъ жакъад ккун руго, щун руго гьеб бакӀалде. БоцӀи гьечӀев чиясул сангӀаги гьабулареб. Гьеб цо кӀиабилебги машгьурлъи, халкъалда гьоркьоб цӀар къваригӀи, халкъалда гьоркьоб жиндир рехсей бокьи, гьебги жакъад нилъер заманалъ гӀадин киданиги тӀалаб гьабулеб жо букӀун батиларо, хасго интернет баккун хадусала. ХӀатта жеги нилъер Дагъистаналъул халкъалъе гӀадатияб букӀинчӀеб жо, Дагъистаналъул халкъалъе кидаго рогьоничлъун букӀараб жо, рогьоничлъун букӀине кколебги жо. ЧӀужугӀадан гӀажаибго лъугьун йиго интернеталда жаниб жего машгьур гьайизе. Щиб-щиб жо лъунги, магӀна гьечӀеб, цо дагьабгӀаги пикру гьабулев чияс, дагьабгӀаги цо гӀакълу бичӀчӀи бугев чияс, гӀакълуялда борцанани, диналда борцанани, ва щай гьаб жо гьаниб жаниб лъеялъул магӀна щибин абун суал кьунаниха, жаваб батулареб, гьединал гӀанта-гӀантал жалги чанги лъолел руго хиджабги къарал ясалаз интернеталда жаниб. Гьанже гъозухъ, гъол чагӀазул просмотрал, бокьарав гӀалимасул, кигӀанги машгьурав лебалав гӀалимчиясул, динияв цевехъанасул вагӀзаялдасанги гъозул просмотрал анцӀ-анцӀ нухалъ цӀикӀкӀаралги руго. БукӀинарищха, гӀолохъанай ясги йигонани, берцинайги йигонани, гъозухъ балагьула гӀолохъабиги гӀолохъаби гурелги. Гьеб жо буго рогьоничлъун нилъеца букӀараб, букӀинеги кколеб жо кидаго. Гъолъул мурад щиб? Машгьурлъи тӀалаб гьаби, халкъалда гьоркьоб цӀар жиндир рехсей. Гьанже хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу: «Ма зиъбани жаигӀани урсила фи гъанамин». КӀиго бакъараб бацӀ жиб биччантараб я жиб кӀанцӀараб рехъалъе, гьеб рехъадул бетӀергьан, рехъадул вехьги къаси, рехъада аскӀоги гьечӀеб хӀалалъ, гьеб кӀиябго бакъараб бацӀалъ гьабулеб зарал нилъеда бицун гурого бихьунги лъалеб жо буго. Нилъерго жамагӀаталъулги дол гӀиял киназго хьихьулеб заманалъ чанги-чанги гьединаб мисал такрарлъараб букӀана. КӀиго бацӀалъ гуро, хӀатта жеги цохӀо бацӀалъ гьабураб зарал тӀубараб рехъаде. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиго бакъараб бацӀ, жиб рехъадулъе кӀанцӀараб, гьелъул зарал дагь буго, гьелъул зарал бахунаро. «بأفسد لها من حرص المرء على المال والشرف لدينه». Чияс жиндие боцӀиги къваригӀарав, жиндие гӀадамазда гьоркьоб кӀодолъиги къваригӀарав чиясе гьеб кӀиябго боцӀиялъги, гьеб цӀаралъги жиндир диналъе гьабулеб зарал, доб бацӀил зарал бахунаро гьелдайилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай гьедигӀанги цӀикӀкӀун чиясул диналъе зарал цӀикӀкӀараб жо буго, боцӀуда хадур лъугьинги, цӀаралда хадур лъугьинги. Цо дагьаб къокъ абун, кӀиялъего баян кьезе бокьун буго. ТӀоцебесеб боцӀуда хадур лъугьинчи. БоцӀи тӀалаб гьаби букӀуна кӀиго батӀияб. Цо букӀуна хӀалалаб нухдаса. ХӀалалаб нухдасан тӀалаб гьабулеб боцӀи. Цинги кигӀанго жив хӀалалаб нухда жиндир аслу хал гьабун гъолъул гьабулеб сделкаби кинабго хӀалалаб нухдасан гьабулеб бугонаниги, гъоб гьабулаго, жив чанги-чанги нухалъ диналъе регӀунгутӀиялъ, гъоб боцӀи тӀалаб гьабулаго, чанги-чанги нухалъ жинца диналъе зарал гьабиялъ, гьеб суал цохӀо бачӀараб жо гуро гьеб. ГӀемерал рачӀарал руго гьеб суалал. Жив хъулухъалдасан рузманалде виччалев гьечӀо, жив гьаб хъулухъалда вукӀинищ вукӀинарищин абун. Аллагьас ризкъи дуе гьанив вукӀунги кьола, дуе ризкъи гьаб цоги бакӀалда вукӀунги кьола абун данде жаваб кьураб мехалъги, жеги-жеги гьел чагӀи хъулухъалда руго, рузманалдеги унел гьечӀо. Жиго бачӀин боцӀул хӀалалаб буго. Гьединабги букӀуна, цоги букӀуна цинги жиндир боцӀи бачӀин хӀалалаб гуреб хӀарамаб букӀунеб. Гьанже хӀарамаб боцӀиялъ гьабулеб зарал чиясда бицине ккелароха. Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «العبادة عشرة أجزاء، تسع منها في طلب الحلال». ГӀибадаталъул бугила 10 бутӀа, гьелъул ичӀго бутӀа бугила хӀалал ризкъи тӀалаб гьабиялъулъ. Дуца тӀалаб гьабулеб хӀарамаб ризкъи ва гьебго заманалда Аллагьасе гӀибадаталда тӀачӀун мун вукӀин, гьеб жо, диналъул вацал, данде бачӀунаро. Гьеб жоялъ дуе пайдаги кьоларо. Гьеле гьединаб зарал гьабула гьеб хӀарамаб, рокъой бачӀунеб ризкъиялъ чиясул диналъе, чиясул иманалъе. Гьанже хадуб нилъеца бицана кӀиго мисал боцӀиялъул, боцӀи сабаблъун чи питниялде ккеялъул. КӀиабилеб, нилъеца рехсей гьабураб доб жагь, кӀодолъи, тӀадегӀанлъи, гӀадамазда гьоркьоб машгьурлъи, жиндир цӀар рехсолеб букӀин яги рехсей нахъе тей, гьалда релълъарал хутӀа-хутӀарал цогидалги мисалал кӀодолъи тӀалаб гьабичиясул. Гьалъги, доб гьеблъул зарал гӀемерго цӀикӀкӀараб буго доб боцӀиялъул заралдасан, доб боцӀиялъул питниялдасан. Щай бицинищ, диналъул вацал, щайгурелъул доб ризкъи, боцӀи, хӀалалаб батананиги, хӀарамаб батананиги, итоге долъул хӀасил щибизе букӀунеб? Дуего гьалаб гьаб цӀар тӀалаб гьабизе, мунго хъулухъалде ккезе. Цинги духъе бетӀерлъи щвезе, доб дуца тӀалаб гьабураб боцӀи, итоге дуца хвезабула гьале гьаб цӀар щвезе гӀололъун. Эл цинги гьаб цӀаралда хадур лъугьин, кӀодолъиялда хадур лъугьин, хъулухъазда хадур лъугьин, гьелъул зарал гӀемер цӀикӀкӀараб буго доб боцӀул зараласаги. Дида ккола, цо-цо мах пикру гьабураб заманалъ, гьаб жакъад нилъеда бихьулеб бугеха хӀакимзабазул халкъалъе гьечӀеб пайда. Дица цо чи цо мухъе лъолев гьечӀо кинавго чи. Диналда хӀукму къотӀула гъалибалде хал гьабун, гӀемерисеб хал гьабун. ГӀемерисеб хал гьабунани, жакъад хӀакимзабазул халкъалъе гьечӀеб пайда нилъеда киназего бихьулеб буго. Гъозул рагӀи гьечӀолъиги, гъозул цинги щибниги рагӀиялъул къуват гьечӀолъиги, гӀилла щиб гъолъие? Щайгурелъул, гъол хъулухъалде кин ккаралали гъозда тӀад ругездаги лъалеб буго. Гъозда рагӀи абизе кӀолеб хӀал гъоркь ругезул букӀунеб гьечӀо. Эл цинги жодорго хъулухъ цӀунизе кӀваралдаса нахъе, тӀокӀалъ жодоцаха жо бажарун гьабун бажаричӀонаниги, гъозие расги халкъалъ ургъелги гьечӀо, лишь бы хъулухъ цӀунун хутӀаралдаса нахъе, хъулухъ бацӀцӀад гьабуралдаса нахъе. Гьелде тӀоритӀел гьабулеб буго хӀадисалда, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалъ. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀабдуррахӀман бину Самрат абулев сахӀабиясда, радияллагьу гӀангьу: «لا تسأل الإمارة», вореха, ГӀабдуррахӀман, дуца тӀалаб гьабуге бетӀерлъи. Дуца бетӀерлъи тӀалаб гьабуге. «فإن أعطيتها عن مسألة وكلت إليها». Дуца хадуги лъугьун, тӀалабги гьабун, духъе гьеб бетӀерлъи, духъе гьеб хъулухъ, цевехъанлъи духъе щванани, «وكلت إليها», мунго тӀамун тезе вуго гьелде. Дуда абизе буго Аллагьас, дуцаго тӀалаб гьабураб жо буго, дуцаго жавабги кьейила абун. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وإن أعطيتها عن غير مسألة أعنت عليها». Амма духъе гьеб цебехъанлъи, духъе гьеб бетӀерлъи, хъулухъ щванани, дуца тӀалаб гьабичӀого, мун тӀалаб гьавун гьеб хъулухъалде, «أعنت عليها». Дуе Аллагьасул рахъалъан гьеб хъулухъалда вугегӀан заманалъ квербакъи букӀинзе бугила абун. Хадуб нилъеца рехсана цо мисал, тӀадегӀанлъи, кӀодолъи, цевехъанлъи тӀалаб гьабиялъ чи питниялде кколеб куц. Гьеб рехсараб мисал букӀана дуниялалда хурхун. Цоги букӀуна мисал гьединго, гьеб бетӀерлъи, кӀодолъи, тӀадегӀанлъи тӀалаб гьаби диналда жанибги. Нахъеги ГӀемерал гӀалимзабаз хъвалеб буго, киназго хъвалеб буго, тӀахьазда бицунеб буго. Гьеб диналдалъун цебехъанлъи тӀалаб гьаби, бетӀерлъи тӀалаб гьаби, гьеб гӀемерго къабихӀаб бугила доб дуниялалъул бетӀерлъи тӀалаб гьабиясали абун. Бищунгоги элъие мисаллъун гӀелила, бищун гӀодобегӀанаб мисал гӀелила элъие, гӀаммаб халкъалда цевехъанасухъ балагьун, гъос гьабулеб жоялда борцун, дин ислам гьале гьадинаб жо бугин абун гъозда бичӀчӀи. Гъодин гъоз къабул гьаби дин ислам абураб жо. Гьеб бугила элъие бищунги гӀодобегӀанаб мисал. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьаб рехсараб кӀиябго жо нилъеца, дуниялалъул боцӀудалъун питна ккейги, гьединго цинги цӀар тӀалаб гьабун, кӀодолъи, хъулухъ, рецц тӀалаб гьабун, машгьурлъи тӀалаб гьабун гьабулеб, гьелдалъун питниялде ккейги, гьаб жакъа нилъер заманалъ кутакалда гӀамлъараб жо буго. Дуниялалъулъги буго, диналъулъги буго. Ахиркъадги гъолъ сунде вачунев чи? Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Кафа бил маръи исман ан юшара илайгьи бил асабигӀ». Чиясе гӀунги тӀокӀабги мунагь бугила, жинде гӀадамаз килщаздалъун ишара гьабулев чи вукӀин. Цо чи вихьанани, вагӀза гьабун лебалав, машгьурав, гӀадамаз килща битӀула гъосе, гьале гъов чийила абун. Гьале дун нилъеца балагьулев чи ютубалда. Цо чи вихьанани, гӀелмуялъул рахъалъ машгьурав, гӀадамаз гъосе килща ритӀулила, гьале дов гӀалимчийила абун. Гьале гъов Дагъистаналда къуватав гӀалимчи. Цо чи вихьанани, дуниялалъул ишазулъги жив машгьурав, цӀар бугев, телевизоралдасан кидаго вихьизавулев, гъосда килща ритӀулел гӀадамаз, гьале гъов чийила абун. Гьеб жо гӀелла чиясе квешлъилъун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб жо гӀелла эсие мунагьлъун. ГӀенекке асхӀабзабаз гьикъулеб буго. Къалу: «Я Расулаллагь, ва ин кана хайран?» Гъов чи лъикӀаб ишалдалъун машгьурав ватананигищила абун. Мисалалъе, гӀалимчи квешалдалъун машгьурав вукӀунароха гъов. ЛъикӀаб ишалдалъун машгьурав вугонанигищила абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва ин кана хайран», лъикӀалдалъун машгьурав ватананиги, «фагьия мазаллатун илла ман рахӀимагьуллагь». Гьеб жо буго чи хъущтӀулеб бакӀ, жинда Аллагь гурхӀарав хутӀизегӀан. Щай гъов чи хъущтӀулеб бакӀ бугеб? Щайгурелъул, гӀадамаз жинда килща ритӀулеб буго заманалъ, гӀадамаз кидаго жив веццулев вуго заманалъ, гӀадамаз жиндие, жакъа нилъер мацӀалда абунаниха, жиндир видеороликалда гъоркь аза-азар реццал гьарун комментарияби хъвалел ругонани, чиясда ракӀалде ккола, вагь, жив на самом деле вугури гьадинавила абун, гӀадамаз жиндие гьадинаб къимат кьолеб бугурила абун, гьеле хъущтӀулеб бакӀ, диналъул вацал. ГӀазанал Аллагь цӀунеги хайилдасан. Щайгурелъул чиясулъ баккула гӀужбу. Живго жиндасаго разилъула, живго жиндаго лъикӀавлъун вихьула. Жинда гӀадамаз жиндие гьабулеб рецц уйилан ккола. Гьединго цоги риваяталда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «БихӀасби мриин мина шшарри ан юшара илайгьи бил асабигӀ фи динин ав дунья, илла ман гӀасамагьуллагь». Чиясе гӀунги тӀокӀаб квешлъи бугила, гӀадамаз жинде килщазалъун ишара гьаби, диналъул ишазулъ батананиги, дуниялалъул ишазулъ батананиги. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Илла ман гӀасамагьуллагь». Аллагьас цӀунарав хутӀизегӀанилан абун. Аллагьас цӀунарав гӀадамаз жинде кигӀан рецц гьабунаниги, кигӀан жив зодове ворхизавунаниги, жиндаго жиндирго макъам лъалев чи, гьесие гьелъул къварилъи букӀунарила. Аллагьас цӀунарав вукӀиналъ. Гьанже гьаб Аллагьас цӀунарав хутӀизегӀан абураб гьаб рагӀи аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хириял диналъул вацал, тӀоцебе диеги, хадуб хутӀараб киназеги бокьун буго гьеб жо жив вугин абизе. Ватагиха гьединав, дунги ватаги, хутӀараги ватаги, амма цӀакъ опасный бакӀ буго. ГӀадамаз кӀодо гьавураб мехалъ, гӀадамаз кидаго веццараб мехалъ, кидаго жамагӀаталда цеве къиматги кьолеб мехалъ лъикӀалдалъун, гьеб жо бакӀалда чи хъущтӀула. Гьеб жо бакӀалда чиясулъ живго кӀодолъун вихьи, жинде гӀадамаз гьабулеб рецц уяблъун бихьи, рекӀеде кканани чи, жив унго-унгосаги гьадинаб вуго гурила абун, гӀадамаз жинде гьадинаб къимат кьолеб буго гурел лъикӀабилан абун, Цинги цо гьелда рекъарал дораса гьанисан хӀадисалги рачунел ругонани, гьеле гьеб бакӀалда хъущтӀула чи. Гьаб жо тӀасан гӀемераблъун бугеб кӀалъай гьабулеб буго имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, ИхӀяалдаги, хасго гьалъул цӀикӀкӀун кӀвар кьолеб бакӀ буго гьаб тасаввуфалъул тӀохьдуздаги, тӀарикъаталъул тӀохьдуздаги. Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «حب الثناء من الناس يعمي ويصم». ГӀадамазул рахъалъан гьабулеб рецц бокьиялъ чи беццги гьавула, гӀинкъги гьавула. Гьаб цоги рахъалъан критика бачӀунеб бугонаниги, дур гӀайибазул, гӀунгутӀабазул бицунеб бугонаниги цоги чагӀазха. Гьал цогидаз мун веццулев вугелъул, гъов вецци дуе рекӀее къабуллъулевги вугелъул, дуда гьаб критика уже чувствовать гьабуларо. Гьеб буго нилъ хъущтӀулеб бакӀ, хириял диналъул вацал. Аллагьас нилъ цӀунайги, гьеб боцӀулги, гьеб кӀодолъи, цӀар, машгьурлъи тӀалаб гьабиялъулги, реццалъулги питналасан, хутӀаралги питналасан лъаралда гӀамал гьабизе тавфикъги гьабеги тӀоцебе диеги хадуб хутӀаразеги. والحمد لله رب العالمين.